Ilmend usmekti useggas n 51 deg i d-tessaqel tmurt n Lezzayer, terza ass n 23 meɣres yiwet n terbaɛt n warraw n ccuhada n la CNAK ar taddart n At Ɛica akken ad testeqsi ɣef yiwen mmi-s n ccahid, Mass Ḥaǧem Bacir, yuḍnen 3 snin aya, yiwen lehlak n uglim tt-iɛettben aṭas, ɣef tura yebda-t-id ḥellu akken t-id-yeḥka. Yefreḥ s tirza-agi, ami t-id-ulen imeṭṭawen deg ifassen n mmi-s Ɛli Mellaḥ. Timlilit-agi d taswiɛt ideg Mass Ɛcir Mḥend, aqerru n la CNAK n lwilaya n Tizi Uzzu, ihder-d ɣef ssiyasa tajdiṭ n la CNAK i yekkaten ad tesdukel tarwa n ccuhada, a sidi-nsen. Ad neddu bac ad neddakel, mačči bac ad nefreq. Akken dduklen lwaldin-nneɣ, ilaq ad nefk un exemple i la génération i d-iteddun, ala xaṭer ma yella nɛedda ur d-neǧǧi ara abrid-nneɣ, akken t-id-ǧǧan lwaldin-nneɣ. Mbeɛd lfaḍur i feḍren merra, terza terbaɛt-akini ar taddart n At Yiken, i tɣiwant n Buzgan, anda rzan ar wexxam yiwet n temjahezt u tmeṭṭut n ccahid Iḥden Ɛmar, anda rran-as tajmilt ula d nettat, akken ara d-nwali. Nna Ferruǧa Iḥden teqqim, ur tɛawed ara zzwaǧ, teqqim deg uxxam n urgaz-is, tɛac lesnin ayakini d lfamilya n urgaz-is. Rran-as tajmilt warraw n ccuhada, akka tettwalim, ɛelqen-as drapeau, fkan-as un diplôme d'honneur. D ayen tt-yesferḥen aṭas, akka tettwalim.